Dios mío, yo no sabía que comer saludable era tan bueno. Mira, Catalina, así quedó, pero cuando yo lo probé, yo me quise volver loca de lo rico y delicioso que estaba. Agarra una tortilla de plátano, como te enseñé a hacerla, le vas a poner un chin de queso, de preferencia que sea mozzarella o el que tú tengas en casa. Yo le voy a poner este chin de pierna de cerdo, pero tú lo puedes hacer con pechuga o con dip de atún. Y así te va a quedar, mi amor, excelente para tú cerrar tu ayuno.